lo siwungenayo ayiwandi usiphathele ntoni. Kwezi sigaxa nezigigaba zalo sisuka kulo silindele ntoni. Diye 2026 galaka ngqa sesikhona usibekele ntoni. Asifikanga sigalelekile bawo usamkela ngantoni. Singena sesithoveka akumnandanga ziyaluma izinja zakwamakhelwane. Sibulela ngobusivulele siyacela uzusiphathe kahle. Gaba nje andizukophela ndixheshwa lulwini. Umhlobo wakho ebesiphathele enye sikhuzile kodwa uyiqwele ngesikizi lasengcobo lendoda edubula umfanana lamsika inhloko labaleka nayo abantu bebuka. Umlomo utsolo okosikhuza andiyiphathe ye-content ngesiko lasendle elintuntiswa komakhala ekhukhwini mihlale. Kunqandwa kunqandiwe bahambise bedi bebeka izitholo kwabanye ngenxa yocalulwano yemani uNonkalakazi bona ikukhekheleza imbi into phambi kodwa nangona kunjalo imbambano nothando sizibonile emkhangazini. Isandla sihlambe sinye umcundo wemntunye ngubani obesazi unjayama nganengqili. Ndiyakuthanda Phythamani Hlowu ndenze umntu umthatha dolophu uze nenye kwahlokoma umzansi. Diye 2026 sihlinihlini bro sicela ungasibhidisi ube necala elinye ungahwaphilizi. Mna endikucelayo koku nalapho andizukubala konke kusekusasa. Sicela impumelelo imali eninzi imizi nemoto. Sicela i-reunion kwii-families ezingasazani ngenxa yezinto ngezinto. Uxhele yakhe simphose kwamakhelwane simncwabe uzusikhuthaze. Isandla sihlambe sinye sikwenzana imiqolo. Good scientist Tembongi Danko.